ebisibi embura tigera atwa tumwe gochaka kogo okora yande goto kwene yasa itungambi ya mono nere wono muro chinga ekere mbure goto na libuya ebisibi embura wono tigera atwa tumwe okwana yande
sao tuancheire atokoreira manene maya seri tukeria toire bisibi embura ene yangi ngiya kera Nyasaye nere akoreta macha ngabunaya ako geranga tua iguya mongina babo ikireka batse mura wa sechi wiki angisa to tua bere siko na boto wene te kuira ni Nyasaye itonga biyamo na bantu baminto injugango mari bakonya gocha ari baringe matangamana abanda aserori aba ikijikwa cheito biyamo no na boto kuira ria bantu bonsinga biyamo no wetera asichinguru chio manene tindo just chairman yale na timu elia tuare ko bwaterana na omware gocha iga ekera to korogo saba tokonya kuarigania abantu baminto musabaro lengo motoera rumu ya serikali yeito ya tulinda buya gari ase engencho yokobeka buya yagera mubaso kanonde toba kiagera mwaita mangane para igara mangana mange igona botoko bakera ngambi ya mono na yali tukulia lele serebu na yaringa ona nabo twale kwirali bageri ekero baba ikirega iga aseri tukeri una tuaganyete twakire buya egere tokorogo saba erinde unembulege ndete igeko nya kunyirira tojora libagari gijari okomorora ekiagera tuamuganyira asigu ikisato na masikani ya manene bantu baminto na gotoko berere mbiya mono asoko bwatera no konene abajokoro mbiya mono bageni baitu bakire mbiya mono ase mwakoriro mu egasie enkongu ase kiwiki ekisato igeke nyoro gito ebinyoro bito byonsi asoko bwatera no konene na botoko berere ngambi ya mono wono seigo timaye tinga chairman nari ange gosoikire asare kangochire gocha egere tumaye kogenda kwa utaratibu na tuabegete mikakati yeiga buya mwato bwate siria sise mochionsi buya abakena banene mwakore mireme miya wono abantu bonsi nondoje nga na obara na igure ngochare gare nchira gocha wono na batokonya gokwana lingane lima asoko muganyira nga Nyasaye ito unaro muya na botoko mwakira buya mono asege tabukere twasomete kya omurandia isana ibire isana isato goteba nga ogokora kwe egento ni gokoro kwinginche nene babo kuri buya igaro yo wengenche nene ase binyore ibuna jeto wano okoli buya ndotageti na inde mangananda yanda mange kiagera twarori emirimo akorire ondeta iyo tararamire mu baba akorire eyere menene ase binyore biga jetanya miyobo wano okoli buya ogochaga koro kuna bachagete matakataka aba achete akanyara gosekero bonkeyo agaja akanyara gosero bagondo gitiri agaja akanyara ebintu ebinge bi muroje kerao omungira gwakire kero gochaka amagana amanga ari nyombe yetagete erinde kine odekera anyorete nga binte imbi arenge buya iga akabono bolemereri obonene akamenya buya no mugako omwabo buya nabantu bekenyoro buya akagacho muchiyo baka una morocho ase oikeire iga ase chinse chiga igo na watu wale wateba nga asonsi aya tokoreire igara ayengenche nene goika toikiri itukeri enyangi yae abeire iga ase igo chamaniga oikire nabo aregoija goicha iga erinde atobeka samoka Nyasaye ekiagera tuabwateranire gocha una mwatobegeta mwabera batoereru mwatoire chinga kichinyororo goika twaikire iga aina masikani ya manene
ase binyore biga teri gento kere raisi gokora achichuma isato isiko totaigo kwarusana oro kwarusana kwarengo aende na watu warenge gwanjira na ngai na bare tigabe boigo lakini enyangia bengiya unabona yabaire gachama ni karibu jigocha gara otobeka sama bokanya sana biamono faise sengenje libaga tiangire libaga liga wakira mone nyasaye ngambia mona sengenjo atulindire kurwaria asengendu ya busongo toletire ngora igo ne bisibie mbura ando toikiria iga asenga yomongina baba biya wono nabona iko iranga astore tutinene toire to musike to korogo saba ende tumaye ko gande program wende toire birangira singin jogo saba omonene omonatanya sauli wal mono tato lengo tato nando rabikana kale bia mona singin jeke kyobugima bia mona tatnya sae korumo ngina baba rueto sobo ikubwense ai mua kwane tenere na tatanya sae mumanyete mere beriga tu achagete ko yebanga to gusaba tatanya sae obo mora yeito wa tolendire tatanya sae na twa gusabite na gwikira rero iga twaletiro mungina asenka yaye asara arare goikama tatanya sae ngakiara abo kwena kurwa samara basi tu agwete tatanya sae wadutanganyire kwakira lingana mata bairi na basani baikira senke iga kurumungina baba arare tatanya sae ababete koleto kolemia sengenjo amasabo abaso yomubuka sengenjo yogo siro moyego yoiga tatanya sae obasisenie bono kiratura baiga nande turachikurira lyo mungino muberoe litukoria rero bana babo baranyori baga asekerega kego kwana tataya twasabiro bamuna itu bairi baitu baikira senka iga barule ngonye kiense omanene biya mona senge chukwa baikiri buya nekero turabute na brabu botuko bogima omane tanya sa wikamambia tigo buya bwa bunyako bokometeka ona twasabire tatanya sa biya mona senge je sibye mbura nabo igo ekero turabe to kugandire program kaba muna itu wikatu akolire na kwango gusaba goito gwetira serita Kristo mobolito bona sengenje mbura irengo rake ande twanyoliro gusaba nabona ariko ganinga toimoke ngato goturumbuka gato rumungira ande twasohebike gutumia sengenje mbura tochera iniga twatira gutira iga tokomora togoswa eke gutume intento makonyora chinkwana ya kurwa saba minto chokolemia bona bona ariko sabanga bona toigoire sanduku iga twetira abuga togoturumbuka iga twatiraga guti toikaransa nande stwarenge igo goto gwetira togotira raini ya gutira iga twagogana togoikaransa ngora igo kurwa raini kurwa ngora nande toikaransa stware ngora pia mara bana torole baba nero iyo ngora narto voy karansa stuale
Biamono kerema takorra iga bantu baminto. Embura ne visio gocha stole. Go teatro mongina ngora. Agare tomo esco yo mwiso. Biamono. Tomorrow ngora igo. Ngora. Mungkin baba nero iyo, tutamuona tu pole tu tutamuona. Ngora. Embura ni bisho kula sinyasae na wetu atwereru. Tunamshukuru Mungu. Mungkin baba nere. Mulili ngora. Biamono. Kita tokan na komorora. Tuwada chingaki bado. Tuwada chingaki. Mungkin baba nero iyo. Kwa kolega singi ya baba. Kuri ne chinga kichai chigete. Kwa lenda chutibia, chuti kwa lenda baba. Wono chinga kichai chaika. Kwa molera buya. Wono. Pole tu. Ni uchungu lakini nakolemereria. Nae kwa bia no mongina. Tuanjerana nechinga kicheka. Take it easy. Tuanjerane. Makweli aro na ala katika story mongina baba nyasaye na mwancha na abere ngakiria mwete abera sensi ibone to wanchirana tuanchirana kyo tete kora to molisi machini asale acha igato ekebungo ende toge ende program wenke no nyembure molisi machini achegocha
Biamono Malaysia seli baga nonye maseni embrano roro kato Nyasaye li baga tusome kebunge kama wose bibere ekero to kwariga program ende biamono tigante beri tangani pole se family yo minto yaro na wana wa mino tigante be pole tigande te ekefungo ase chitae kanchinke chitae tani sano ase ngenjuelire oyo wate Biblia tigango toigole kitabu ky'Omurandia isano isato ekefungo gya 7 mpaka 8 abo Murandi isano isato ekefungo gya 7 mpaka 8 igegoteba ekefungo gya 7 tigansome erugeri mbwate. Since no one knows the future, who can tell someone else what is to come? Esengencho onde wense tamanyeti ayale mutuoe sengenjo tarai kororo ngolende orate bio monto ayagocha ikefungo kiana ne yateba as no one has power over the wind to contain it, so no one has power over the time of their death. And as no one is discharged in time of war, so wickedness will not release those who practice it. Karotwa soma kurusaba yatebanga ondetayo nokobwa kumanya yale mutuoye ngese ngincheli ya mambi ndura ikororo yamanya gotebanga wedera igobono onde bwensi bunatolega onde tayo bwate chinguru chogotanga ogokukwae onde tayo bwate chinguru chogotanga makweli andonzi igo omongna patisemba tigante benga nesuja asengencho balito ekiranire gaiga twins onde tayo bwate miaka yomongino yega bwate kero kalikirete omwangina bwate 180 years miaka 108 na bora aliye county eitengima nande tonyora muntu ikirego igatuga twancherane inga chinga kichaye ncheigete nande esengenjo ntomaiti ayale moto ndobwate okobwa kogotanga mongna patisemba elia yekeroligete nyasao moti mokiri tigatwegene abatole moyonga asachire nindutora agendo ororo egendo gyoka nali gosabana ekemo ngekero tokonya kolera na kweumi asengenjo bogimoboiga tigatwe tayalishe ngekero turagende esomongna babachire togende tole sucha chokwegena ngatota chieti tole chiso chokwegena mbosa nande nkole migutole kurese bitabonga abago kukorubono baseni abago korubono bare yendokeke bara begenwa nga mbacha konyora obugema bwa kare na kare nga nande litukweli korona ike nga no bali toli moyo turanyala to bomone moyo chinga kecho nga bakwete barabaya mbatuta bagorendege mbatutanganire igo tigante benga 20 munatolega twealigani tweite bebeito aseto bwaterete tororano ngekero torarare muna baba torare na intu na chisucha tiganya sato konye nande ekero togenderete kombolesa omongine sucha omenyire myake menge nyasaye na mwanjite mbiamono mulisia mbiamono tigato sabe tata nyasaye mbiamono aseke ukyobogima mbiamono asengincho kwabeire na intu kure mambi bagachinga kechi watalire na intu para kogenda bakabosongo nande toiranira sengencho twachikoyo mongina baba Yesu Kristo amaya akorekere kure mambe obo twarero bwarore kanina sengencho kubwa kwao
mirobere agendere kurbono mpaka mambia asengencho yokomo beka baba alise nyumba yaye twasabiro wanje kwa gokorekane na intubono tole moyo twasabire so Kristo otoro kali nchara yoboronge ekero turare buna tizucha tokoganye esekero wote otobokya byeso Kristo gara rachitoro twasemeiri ngali tukolio moelio torona monere Yesu Kristo aba korao murobega twasabiro ba ichinkoro oba bwororo nonya yibara kwane kurimeni yabo Yesu Kristo na baralire gaiga krobaruri kondo barire asenginjo kwagacha ayatesanike asora sede somotori twasabire amen yamono mulisi yamono mulisi asenginjo kebungo yokolemia agutube kange nga nonge tulensa tukumetiga sengenjo ukorora kwa baba na intu ndoma denga litu kelimo imambia yamo turare muna baba akorere keke arali mariko na bago te biya sana nga mwanya abantu bonse pibala sensei oikaba kubaira na seliraba lakini echinga kichiri tutamaiti ngandi tumense muna turaiga turabe tokura lakini tomaite nge mambia yamo na boko bia toira na gota mwao na ande sikwalengi na boko mambia oika mugaso onyole toyo igo chinga kinya sato ete tuyaligani abatole moyo tora mokora kinde yagere toikara ansteiga tole buya tokumetinga akiba barara egende gyokole minga ki ebukwego totebuya nga abatole moyo kwa tigiru weta to nja gitali abu ora bantu muna bara oro na bogo kuminga kinya sana ngeteri baga inde moyo nkweyana kwente kumukolera ya maya igo ketuna kwebori tutweka ngaki nganonya nkwara ara because ntoma tienga ki nensa twebe kange chinga kijiganya sato eto moyo tiga tonyo le bantu babe batatu bakwane kubatara kwana na bunaga netie baletere committee eri konye tolenera ya sugumbiro meroberiga mutukombo gaso paka ya ikera iga to ikirio mongina tete kole to yo minto sami oyo lenge coordinator oso oyo bago to coordinate egerenere arun kwanemo ekera to gendete program Buyamano German na kire nyasaye ngam buyamano atoru usie safari koruga asenka koruga segetie gena nenka otororera mabera pake town na endo toira ni goja atwe kire buya embura ne yebisio igayare te kioro kereringa omongina na barengeiga mwens pia bumwa ikirenka abakesa abanene abairi familia ngima na twensi pie kenyoro igatuakira se ogocha kwene king'omong'ino rarire. I must thank this family inga kero tuachore tuga gotenenera manganaya na baba toete a great support and the entire community paka tua ikire kabire amatanga ituanyorete igara mororo kuno mongina rengo mororo na twensi buna tuachire iga tuoro kiringa obuororo bwo mongina na buto buate tipaka bona iga na rego jigosabanga na akeire ke kosgia polisi ngia toe gari ya tongoza gocha paka gaiga buna tuaba sabari rituarenga aseja moride mbakorabo turute OCPD na county commissioner mbuyamana segasi yabo batusaidire gokora gaiga embure na otoko nyeremereri tuesire na kinga kichigo ikatoko iromo bere nyombali toko nyoira kwa utaratibu ekero toko genda ali asengeri ngoji tole go tuara utaratibu ororo
buna toko gendororo na buna toko nyora direction igo bono garie kero twaikiro tobwatia maagizo togo chigotebigwe kero twaikira ari buna toko ba nto baisa gosari buna twatige kereiga mambi no torega mapema asogo cha gushudia nga omongina ngo dore ko moirani aseriroba na ari ase ngari ekero togo iko totuaro tulivu ororo totegerere buna togo chikoego amagizo buya mono Germany ase ogoto coordinate aso tokobwaterana asa maongoza ama yago atoire omorisi ne kamati engima. Thank you so much. Bien mano. Ayo mitasami ni role coordinator. Bueno, tigande te vice chairman. Itoko waterana nere nera kuana mangana. Na inche tikangiriri bageri kwa kira nyasao itungambi ya mono tokonyire ase jichume isa tokoba igase umongina baba batiseba onyara kobukurara takuetie garara bona timugete ekiagere mirimo nyasa moeto onyekorire ono buyobo igabuaye atobwatani n'abageni baitu kuchinse mawao gotokwire nyasaye ngambi ya mona mubegete bono botoere rubuaye nando moyegoye nabo baigo ase gichume gisato ntorochi buraburu chinde chikoba twabwaterana buya kabisa ande twale kubasaba ase bono botuko gikogenda abageni nabange totwale obwamato buya n'abageni abu ase bakobera erinde goike nyange yarie mambi buya okuna kugosaba gwaito twale kubasaba erinde una committee tobwaterane bakatokore buya family y'omongina patiseba ntoko ebakonye irane lingambi ya mono asoko bwaterana boroki okonene ase chinsemo chionsi ekiagera nabo baba batulivu ase ogo enyangi y'omongina igo na induto baba tulivu asoko boroki nga amazikani ali basika babo kumwabo na induto basigesi igo oikamambe tonyora nga litukeli ali buya iga ayama kena bonale ko basabira maya ekiagera embulero nebisinya sa koleta biyamo na sogo tegerera biyamo no timetio se bali bande mbara tresara nara rondia tresara osesa keratali orambale pisi yake sa sekete nare noale nere na bago kwana abageni bo baba bapatseba atolese obobe kendo na temwa ekenyoro mwa tokonyire mwa tobwatesiri tanina family toirane rimbuya ase committee bona ntoko tena mambi siri tukelia tigere baka mambi tobwaterane na ntondere kubwa biamano traji kwa abantu benka usebi amate gabakwane twalengene kwa ya itoyo gembo good news nabona ariko ganinga tubasukire gatiga asinini batene na barato gotero koma singi chokolemia ina bali muina libono batali boge bosuke gocha gatia gere batene nabu gere bato gotera abandi batali sikwaya suka gocha gatia egere ekwaya te nabu sinyo moino boge kaiga robera abu sinyo moino otoletero gotera
wa rehema, karibu kweli mtafungwa. Jiwekeni tayari, tumuraki Bwana angani. Wakati wa rehema, karibu kweli mtafungwa. Jiwekeni tayari, tumuraki Bwana angani. Wenzangu usikawie, nafasi yako iko bado, wasubiriwa wingie, ndipo rehema ifungwe. Wenzangu usikawie, nafasi yako iko bado, wasubiriwa wingie, ndipo rehema ifungwe. Wenzetu wanalala kabla wao kutubu, wanafungiwa nje na kupotea milele. Wenzetu wanalala kabla wao kutubu, wanafungiwa nje na kupotea milele. Wenzangu usikawie, nafasi yako iko bado, wasubiriwa wingie, ndipo rehema ifungwe. Wenzangu usikawie, nafasi yako iko bado, wasubiriwa wingie, ndipo rehema ifungwe. Mlango wa rehema uwazi kwa kila mmoja. Mwokozi akuita aende nawe mbinguni. Mlango wa rehema uwazi kwa kila mmoja. Mwokozi akuita aende nawe mbinguni. Wenzangu usikawie, nafasi yako iko bado, wasubiriwa wingie, ndipo rehema ifungwe. Wenzangu usikawie, nafasi yako iko bado, wasubiriwa wingie, ndipo rehema ifungwe. Usikawie, nafasi yako iko bado.
Amen. Kimoko batebia. Matera una ina oturaga ni gali tukolia mambia. Asinge jokole mia. Igo ni kwaye ne lego chako sokyo mongi na kuri nyumba. Otimeti inga numungi na gotoka saa 2 igoro. Okumuranche. Kinsa ibere igoro. Mongi no sokire kuri nyumba inu muramurete gocha igase. Igeti asomo yego yora abere. Go biamono asogotero kuya. Ninte tenta mbwe bakeiga asenge ncho. Yo koleto bole mubwenka. Bagambi baitombara. Biamono mwako soro nyando mana moraiga na bana alikugania chego chaiga. Asenge ncho yo korwe obole miwo cha senka. Biamo na soko ngadi bageli na ukona gero ngoko na gero jao. Okay, biamo na soko ngadi bageli na hichendere baba baborarire abatole moyo intubono tata kumanyanga kitoku ebeka ekerkero mongina enka kiyaye yaelire oyo minto oyaro orenge ochomba anga muno mugaka monene, lakini ile familia ambayo imebakia kupitia kwa kurara kwa mama ndada kwera nelia abarugi baino ngambi ya mono asoboreri bare riro mongino yo bamorentiro bwarugo omongino yo kanga nkarara arite, lakini asenge ya uresi mwema oboreri boro buya bwasugumiro mongino yo ukiro bwarugo iga bali mwetigana asokorero mongino yo mpaka obwarugo iga naye no chakorero bo inki naye no chakorero bo asenge chonga naye kegorie kore nkogotore nayo chagoikera ekewange buno mongino yo baba atiekire goikere kewange oboreri no bokongu wabanta bagotu obakongu sana, lakini akero kolemereri mpaka kwarera gwaikero bwaro tigamwira nirigu ngambi ya mono mwira nirigu ngambi ya mono bali mwabigeta okoboko ase baba paka bwaro bakire iturani ni senu orengo mbati kingo kuana mwara ira ngorake meta bantu abanene kere bagukuana enande korora mo gukuana nkoranga gento ngengo kuana totegerane shukrani ni senu Nyasaye igara batunse muna mwatunse tomo gatuo ikiara na itu obwaro obonto boike onye gatia nto kobutokania igotogo saba tocho bwaro boiga na abande bateba iga incheti ngika muna iga bono nganje nkwere gati onde naro tageta makwere akwere gati gaki onde naro tagete iga tiga makwere ikero monto buna nyasa anchire amakwere ayagende bo igorende njena arikwera ningambi ya mono asoboreri mware rire mongina obuya goja twarenge twa marora asibiria ngarete
lakini rende gatiabu umechando nero bari gwetera lakini kwa mungina ale clean mungina asibiri buya cyanga cyaye kimitire igabe abekera marasi aramaya utanyore shidende yonse ase uko obagatubu mungina igorende nyasati gabakonye enyangi yaba begendere buya ere buya mambi twensi toteba mina baboya abwata banta bange tali yo nchomba no yaro no renge moje motene ni abantu baba bagaiga twensi pina baye tole twensi pi sisi ni wake totene ni gwa aba murabaye abara baraje batoke tugoria mambi totoke namba mbalenga tole abarugi baba murabaye barole kanemba lenga bale ekiara ba otosaviri goiko bwarobo na intu goika na intu tokore nyangi yaye buneta keire aye chairman kwa ngali bagambia mona asinge cheke kekeke ganya sae akorugwanja kwa ye gokoreke enyangi nya ko bento ereru nande goikenya le kwera buya mosese niwe biamano baba ko kwana lengeta ikaiga ko kwana leng totokwana oyo igano yo mwabo mungina lakini ko bana lengeli baga senge jate ko sabali baga agende tigakwana li baga eba yake basiko kana ngakire niketa ko kwana moigwete buya mwesi inche nyaundi nkorokwa igondo boke moyo mwabo mongino yo mababo sirire tata nero oko bomongino nyuma bunankagete na bonkagirete gara kindende na bali bacha no mo ako ko so mo ngai bali bacha ko cha kwanza tiga bacha bonsi ko cha icho nchugocha mwesi egera kera ko na mukwanere mbosongo tokoru na watu agenda twensi na ba minto bonsi abande bachiri na bati garansa na ngakiwa nigende kidate ke kale moigweta lakini no tore ne jikasi no tore ga chionsi iwo se nyigwete ngango kwana ndara lakini wono mono to ko genda ndara kwana ngonda ikungana eliene akai wa ngakinje ngojo kwana wana ndi torole igonda kwana iga asini ni karati gorole chikasi ni mwezi pinju gaiga abana bali baba batwacha uchikoroto tababa kurwali enkendu injugo cha mwezi gamorole injugo cha inugo cha iga mwezi ma tigera iga gocha iga moche gocha iga ndaite mutigere mororu mambi bagandi yo nare muri gochikorinyora inwe ino ndero likonde limubuto paka boba kiero rero na imoko buta iga mambi aro ekirugo moko nyora na kobera akendu chindu guchiana bono abaiga ne chikasini nande para abana bo mungina mura ono una naja na bwata likondeli igonko ba mukwane elieta ekero mwakwanire elieta nali mura amanyu nandi mumanyu ng'aki muri chikasi ni gocha wamwa okali buya bona asali baga lieta ni alino ginga nkoroku oibuke munde okemune ro koruba abo nyuma ase igo chikasi ni chiane pole na inche mbora mwanyi unganya undingoro ko okemunde okemwoyo mwabo omongino osirire wan nanje narabu tetega engaki entambi tuasikaine na bana ba minto bonse aya lingane limo ndiringaki obwanchani oli mwabwate na mama na ande bono mo baso ko botuta kabanga na bo boro omongino tonyura naije Daniel inkoro ku yo bokemo
tigamba kwani ngambura muri myansia mwakira kagani kya bamura lietama yankorokwa tata no kemwa akuna mwa iguru kemwa oyo mwabo babo yoralire nabo bakubwata ni babuna banene batebire mbiya muri museseniwe ngo bakwani amwakire sekegani kya baba nga bwairire samalieta ngor gutera samura koruboke mwako na guru kwa sumari oyoralire mbaba nanche nabakwani rimbiya muri bwairire biya no turasama be nanche samalieta igongoro kunora mugako na koruku oginga oyo bwokemu pola saya nanse na abakwari no turasama be bwairire biya naenda sama letangor kuwirta Daniel ibokemu abakwani nanche mbiya muri mwensi sama letangor kwetereta nyaboke kurubokyo bwa itare nse no yo oyo magere mbaba oyo yobano sira muswati omwawo na bakwani yaba kana banene mbiya mole asama jeta nkoro ku choice muga ko nenchama oyibu okemu nero yuko bwati mora bono nero tuachire kolera tomokobe na maskani obategara lyobuya abairi Bujang abairi n'abasani bakire soko cyakorora mama oyoro mama amumito atiegete gusira kare kinga ni umwana uyu kurubo basiaria yasa igege tunugo gutira bakwenda kugitumbe urigero ginumbwaria yendo mumuro kano nyaboke abali kurukuba na mamu yo nero tie kire kurara bono ni goto bwata magomba manene na bakonya kugenda kuomo kombanya gotena ndikaba goichura amange tingo kwana na ja kwanu nje ngoro kwa Robert Indiege oyo nyandika kurwa bobasi bwa chache no mama nyaboka ruete no mama nyaboke achete uno muyorenge gotonyore robo buyamono esabari ya mama wengiya na intutonye gokere asanti mbiyamono chikasirikana mukaransi yana uchali mukaranse ntwacha na abana baito abana bali twacha na buni njugo chaga njugo cha abana njugo cha mukwana lingana elimo lero nalili tukoto bwata lero nalieli nyama bimo gocha abana kende nkeyo karibu cyango cyane cyandi abayiri bekingenjo cyonse abakwanira imbiya muri mwansi Samaria dangoro kujara ni bosire tata mande nanje tigangira nari mono bali babelire ba amana baba angenale ngambi ya mona sega simwakorire anko ya norenge ko yaneli ngambi ya mono it is about umutinyo hoya umaiga gusebere twacha inka korora baba kuwasiliana na anko hoko totebinga December abana bane igonta gete gocha buto twara umuyega ase bomachogi ngima inga tokurya abagoto bonsi aragotenga moko baleta bonsi bache babere getiege kumbe
anko yani nyangeri kwale kubanga nere yawantu kirenga no nere to gocha otwaro muyego baba njengo kwana igende omwochokoro moise ko mwabo mongino yora irega iga nero tigaire buyeka omoise ko incho mochokoro yo manene mongino yo oraira emiaka ndatebe mekega yaetire terabe tano aka request era buyeko manyene nga alete rumuswati mwabo togacha anko yanembia mono mokaoga na isio muyego manene togacha kumbe no kwa eri bali gocha wakirana bona igabona togukwana mama mwabo umugako oyiyole baba none tamaitinga muswati mwaba nakolete kieki ng'anaraire ng'asobogo tuo ng'abaka none bakegera tokwenda kubuli omwana wae ng'aki nakumanya boli yote toina ni Nyasaye ng'ambia mono nandi ng'anyole ndiria nyarikana na into atomente togende kiareke torore noe n'abachukuru na gokire konyora liba gekiera mambi tinkonyora habangi entomanyaini ng'ana njia so umurande obaba onde konyota maiti onyore ng'akonye tokonya gutumana no muyiri n'abayiri tore Moses niwe ekero murarua noe nguchimambi kero torache koendera no muyego ngabuno nasabire ng'ana ndi konyarikana tiga toseseni gune mbure nyinge buneye ekiagera aya namaseseni mbia mono kero murarua mutigane na Nyasaye mbia mono tigani chengereri bagali keigo nkwane mang'ana abere iga litang'ani tiganda iraneri Nyasaye ng'ambia mono arusiri baba kurwa omwana omosinini amoitirie emiaka etwarorire iga abwate bono litang'ani ria kabere iraneri abana bari baminto ng'a eng'orene noyaro norenge ne family engima litang'ani mutwara oboremu baba oyo mwamurendire mwakoreire baba amaya ngakitogocha baba oyo omokwani okwanaga nero okwana bwekene ng'omong'ina bw'emiaka eyeiga ekero ogochikomorora otari koigwata bwati imisurinde igo omong'ina oyo nabwate borendi bakorete ki baba oyo ekero aigete gatiga naganeti moisuka omwabo bwa mwabo orenga agateba ng'a beka baba erori momorete ka ntwachete tukareta baba oyo paka ka baba agari gosugumerwa eguru chiaiga ari gesieri kiayari tukareta erori paka gesieri tugataka komorora ng'a omogotu namanya oyo omwabo lakini ketwaigorete omorango ga baba oyo oraira iga aroche moisuka omwabo na maiso iga atebete genta atebete gioka baba ochire inere nkwana akwanete gochiase moisuka omwabo nekera achiko mukwani akamubwata iga akamukiri bakonya kobuga ime gendo bakwana kera kitokole tiki tori gokeigu akaruora akamagote togende nyumba gasugumu bagaikaransa ng'e iga bari babirange akaireta iga isano agateba moire paka burire bwane baba akairu tukaranstero na andi paka burire agateba agakura araro akarara endagire karosigu ekere endagira yaba nanda murete nanda akarete tukaragira tukabuta paka ng'e saa moja ekero twamanyora igarangireti bwa mwabo orenge akamotebiga omwana ominto gakogenda omoebesa bwa mwabo tagotetio na bamotetigo akamoa tukagenda bono igo omotienyi oyo bwa mwabo orenga ntebeti ng'a omotienyi 12 gokogora eng'ombe togocha koragiriria abagotu ngamateire ndi tigora ika tumaye gokoraki tumaye gokora esere iyo
tinege ne tenga babu gocha okoraki gocha kurara iga egere chombe chinyenyu ndagira chiro sibu tokoreki tuli ginteke nene nkoire ni Nyasaye ng'ambi ya mono oburendi atoeiro buya twarendire babo uyu na babo uri okarika wikere miaka babwate bono baba abwate miaka 106 igo ongo saba Nyasaye umwana uyu minto orengo uyu no nyuko nyakolera nsa tigante ngo kurara no mogotu kuboka no mogotu nemeremero emekongu bate binche baba unango kwana iga akurara erumu ya neime ase nkurara ningo tuma bono iga okoya ndo monyoro ase nkurara baba na akurara baba taiko nara wionjora inche ngoma ya na tebyo mungino na ngakoraki chinse chinande monjore nande nkoira ne Nyasaye mbuya atoete ororeri runga iga rugoike miaka 100 na meke mbuya mono tiga Nyasaye atoseseni obotuko bogima atorende abageni bararare nke goetere nyangi ya baba Nyasaye abagitere bunararorera abwenere buya na mambike bora akibuya tata benero munyakerugo arinde nyangi ya baba pakere buya egere baba tusisini mbuya mono tiga tusabe tumia mitusabe aseri taria tata lio mwana lio mwe mutakatifu amina tatu itole igoro lietaria olisku bonda bwa obocho wacha kwa okole kanensa igabuna igoro otoya bone ndagere ito ya bone itorusie bebie ito nanto tiga bato chegito kasogote ne auto galkurwa so wensi amina masoge maria waichoire nema munguru nalnae wanyalire gesio kurwa kungu bonsi na Yesu mwana wenda yao nalne gesio Mario mutakatifu ngina Nyasaye utusabire ntuna basalia bono na sekero gyo gukweito amina obanene baba stata na so mwana na so moyo mutakatifu uno walenge kale bole bono borabe miaka yonsi amina obanene baba stata na so mwana na so moyo mutakatifu uno walenge kale bole bono borabe miaka yonsi amina tasorole omuyata tata Nyasaye muyaseke ukyubugima sao ito rora una gwaturindiro mugasoyo lengo mutambe korwe mambi goikere magorobi gatata Nyasaye tatu muya tata wa mabira mange rora tata Nyasaye ito korubaba akarwali akarali tata Nyasaye ayenayo munyakiro gali asenka ya ene nyumba ya tata Nyasaye abageni bako babakurara asenke ili korubaba arali te goikera lero igo munyamabira kwa bairi gokubarinda chingenja Jones tata Nyasaye rora tata Nyasaye ito wakarubusira bwa asili tukolia lero twaru enke yiga nandi baka lichena robusungu Nyasaye asitwaga chite baba sao ito wakorire konekiao kwa tomoleta iri nandi baka asenke yiga tata Nyasaye to kwera ngambi ya mono nandi mbia mono itane kerengo asa ero tokolera lituko chia serinde rora Nyasaye ito obutuko bugima twagwitigire go cha sore ulienda bageni bako bera asenke yiga oikabukimambi enyangi ya babe ere byo munyamabira tatu muya tata bwa mabira mangi tingo chikana gokobetereria ina koboliria maketi gaike igora gwitere chinguru cyo mwana Yesu Kristo munguru oteyu aseri taria tata dio mwana dio mutakatifu amina asante biamono auna sense moyo mongina akika baba tokonyire anta baya kabisa batekero bwa to bokongu moirio okora dio bokongu baro uinere mwete no chingo to gwatiaria chito gutumeka ari senge cyo kuragereria abageni baito abana batokonya chingo boli bakorusura libomba baigaru tonya baikira banta baya nande Nyasaye te abakonya se omukyoyo mohoro kigocha se baba inaba ya kabisa umusani naraiga ugukwana tindete ukwane usani sana gocha senkao vero gutubwate cia sana na ndo vera munaintwa abonale guchukwanie congregation ye arabu aba ni amate ukwana nkangana kama ya biamono sana
family abasani abana abairi abamwacha asogo sinigisa babo yoralire yamba kwani ngo mwezi asiretera Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye ro toiro bugima ntuntole bono lero muntu monene ngukwale mwana ngukwale abantu bagatigati ngukubale lakini bageri twanyoreria bene atwaranga toje cheiga toje kwa family epole na twarabira mona parabuiga goikaiga rero bona muna twaletira umungi naga lakini rende bande ntogenderera ko bana inu nende goitari yana guchimambi mogenare igoro musani bwa orenge ere singinchara asoke atakatiga murangiri mweri baga akwane mangana makega yokore egere magosoka. Dr. Lister, karibu. Abairi bomongina kutimokire na bakwandi mbia monuments biyamona seribaga pole se family esomongino yo oseseniwe yokoro kumongino oseseniwe era twacha yako mashariki osengorera twarenge miaka 106 sondeta yo dream etigo ikororo bono njenare gusabanga umongino yo kara iga rero wika gutukobagima umongina akorerwe shere ekiagero umongina okorire emirimo amenene nse namanya igoro yo gusiroko ende nateba nonye nare kwenda safari tigangike ko ba pole manye ko gende safari go nakiekora ntabo mambia ina requesting tigato kwana kabagaga kego Samaria tanguru ku Dr. Lister ase skuru yere mataiga Boniface na ndangirete yagante bincho to kwatsi tale ose skuru yento yekonye karabali na board members ndo mwalimu ngosomikire girls so tugatebanga skuru yega gokori biego abana baitomba konyegeti so nabo sani twacha gocha director kwenye dokwa na sesimi yaro nalitwamanyana director pole sana tenya saba seni asemerobeli yabono gwikamambia muge komongina sagaya na ende tosherekenga nyasa umuire myake menge kobanera asobugima bwaitu tenya saba seni Miamana madam abajokoro umuchi uyo ba kolire gasi nyinge asenge jo gwakikisa nga mongina babe nyangi yabere inkiran ata ete bali bara abange bale pisi kuchira samwa lakini bali bara bajokoro bo mongina chigo cha mutwa bajokoro bo mongina ba kolire gasi enkong yo gokumia na ndenya sae tigabaseni asenge njo yo abo mu arokiri momente ko bwatera na igo mwakorire gasi nyinge sana kumuranje sa tigabaseni mutwaro moyo iyo kaiba mwaborio ndandoje aba babeire ba batubwate seria sengenjo yo murego yo baba wono ngo bali baga andete mo weke kafuga uwa tukurwali kabu yeiga ande otubwate libaga mami tukubwati baga ena bo kuona keligo to kuana kuru munu wae kuana mambi aron turamanyiriri osendi toki bageli bono onko lyo monene nero ko ba introduce yona ndoji bwataiga tindi monene abanene balimba bwena takoba lakini rende kona aliruka bakombia mono tigante abageni bambia mono asinge jogo ikano nya twatwereirwe mfua ni baraka moise kombwate zinomo kumanya mangana amache akorire mirememia ngaki yanu na amache arengo amache na akoinda ba Israeli omobisa tachi ko baikera akabatuba amache na arako batisa umukatoliki negene ta amache kanyi akinyunyusiwa maji amepata nini baraka na intu na twatweruga si tumepata baraka ya baba audio tatweru mburetera era sukesi kako tweru ndio hiyo maji uipate
abakatoliki nkorara muri omusasiro tigonya gosiara amache iga ekerisime ni baraka. Kwa hivyo iwango teba ng'aki abandi mwekire gukwana nokonya koirora baba okorire emirimo emiya inje ise goteba anti emirimo gwakora na emirimo emiya aki Nyasaye tigagoseseni no mokende lakini reki natebire ng'a Nyasaye amoseseni igo na inche Nyasaye tanyigweti kolenda omogotu mumeongea, lakini huyu mama amefanya kazi ngumu. Bwana akubariki na wewe mwenyewe pia katika maisha yako ulindwe. Ndogote bakwenzi musibatu yalendu Nyasaye mokonya omogotu abande bagotama kwanza bakabamura n'abantu batatageti obuchafu bakonyinyera lakini kolenda omogotu ni baraka kubwa sana. Haki sijui mimi naona kama sio wengi wanafanya hiyo kazi, lakini mwenye amefanya abarikiwe. Ndio mono. Nkoba kwani bwaire bya. Esama lieta Paulo Kioga. Bwaire bya bantu ba manene. Asama lieta ngoro ku Grace Mura onjomba. Njomba Nanche na bakwani rubwairire kimogenda tugukwana familia yena batebi naki inchengo chanalenga familia yonse oyarenge kudumia umongi moyo ekaraka no mungi no munarega tali omuntu oyomo bia mona somtegera njongi wetu bakuna kubulinga Paulo ni nguyu oyo ngigo cha Paulo alengwa tebiwa bono ndoje bakuna kubulinga Paulo noyo nguyu bono ntete koleiga abana bali bolenge baba chukuru sikogo mutwa abachukuru bali bolenge bana bolenge sikogo cha wapire msengine ako haya unachisemia China Beche borenge Bache borenge Ombati oyo borenge abana bolenge toche abana bonchomba boyaro bonchomba tiga chomba ndaye ana bonchomba chisukuli mutwa yego amba na abange bale abandi bale chisukuli bali bara tigamba kwani no etura sama benga bwairire asama lieta ngoro kwa Esther Kerubo oyo bonchomba omoise ko monene bono no emwate abanganto igukwana this is the time to gukwana toyiria magomba ito muna toigwete igonda abaire niri ngambia mono asonsi na bionsi monane nenda ira niri Nyasaye ngambia akonyire babo minto aikire miaka engamune yeiga obwaro bo Nyasaye omoretiro moikiriga na ende ndatebe ngababa gwosa menta ocha saba chukuru bae mo especially munanje njibono no mochukoro manene ase family engima igbono na moraba iga nabwati kunomboga igbono mboga igorandami bono inche ngogo guide bono ndaire ni Nyasaye ngambia mono yani baba agagatomentire inarenge ko base babali likerense moiga ande tigamba te in fact yo muntu ite tu burugo ninje mo maita abantu abanene muna bagoitwa igona ale go kongontu neke burugo kana so ira se mistake muna naso aso mo chando iga ngongwani we biranya na akweke burugo na endo ntebiga gongo gwaka tali ngase nkwangete gongo gwaka sengenjo ngwanjete na inje nkabanko igwera in fact tigante benga sende bono iga goikira munande iga na se sauli ya baba nande especially ekeruku gamberu tema koigwa naende amangana ali baba agantebiri narangonyete paka bono igande munande iga muruti ngambu yande nando bongo nangete natemete konsomia nka understand nka unani na bongo kora na sende na bonsikire na babantu basigete nga no muntu na chieta ase na chiete ntenene boronge nande ende buya nkoigwa
baba ominto igare gontebi ng'a ekero omenyete ense tema komenya buya n'abantu tema gotwara obwanchani n'abantu takogecha abantu ng'oise koba gogokora igo nabo oranyore koba gokomenya amatuko amange naende nkanyora ng'a na ekemaene na ebuku ngotebere naki komenyete ase ense menya na ekerenga wanje abantu bonsi osika abaibori amatuko ao niga agokora ki niga akoba amange naende oise koba gokobwati igo noe nyasaye nabagogosira naende okomenta chinguru kwanyara koba kwabeire omonto omoronga ase efamiri igo bono ise baba muna amenyire egekaiga nainche nabo ndoche ng'a nabo ndamenye bo na emiaka eng'ana muna yaye naende nabo ngosaba ng'a amenye bo because ekiagera ekero omenyete amatuko amange noe na obuya bori obwate nabo okonya gotambokiria abande so tati egesoku kianya gokora ki kianya kogaria na abanto baba abaya bono ng'ekero obwate obuya gose ekero obwate amaya nyasaye taigo okobutorera gati kabere bwango igo nkorakoare time egere kwarakora egasi eria atagete so tati abanto ba nyasaye bakore ki bamenye buya bono nabo nari kobairaneri ng'a mbuya mono lakini momanye ng'a baba ominto egasi akorete igo yarenge engiya mono naende igo ngosaba ng'a abana bari baminto bonsi basometi boigo batarire boigo naende bamenye boigo amasikani na egento kia eng'encho mbuya mono ase ogototokerera nyasaye tiga abakonye oyo twamwaribaga rinyinga ase eng'encho ero omochokoro omonene omong'ina baba okwana iga twakorire naende mambe kende engekaio mocha motenga ribaga ndikaro naki twakwera ribaga ria isana aya nainche ase amarieta nkoroku Grace Mora onchomba omoiseke bwonchomba ogatano bono inche nkoiraneri mbuya mono ase abanto bari baminto bonsi abatata moka chianti chiaito bari mwatubwate series egekege giokorara kwa baba intwe torabairaneri mbuya mono na nene mono toiraneri chianko chiaito ne chianti chiaito mbuya mono naende mbuya mono sana ase egasi mwabeire mogokora eyere enkong'u amasikani ari mobwate gocha ase abana baino na intwe boigo totwara amasikani gocha ase amore egesaku giaito kegenderere gokina twensi tonyore emiaka buna eye baba anyorire amen yemono abuna abana bonchomba abana boyaro suka gocha gatia abana boyaro ya ngoba kwanya mwairire naende Isabella bonareli oyo boyaro first born nabakwandi mwensi boirire Judy Mora oyo boyaro nchomukogoti nande tiamba kwani boire bia elie tangor ku Paulo Kioga oyaro esa abachokoro na namba 21 esa abachokoro ene twa kirembia mono naende twa basabira mayambia mono second ponero le tresara yaito bona kuna gonchoka na aliaro le ngakende ngetoke bageni ba twire matesi inchigocha mwezi karanchigocha abana abaiga kaiwana abamwe abonaki atana nde bamwe abakorwa liro koro bamwe abo bali tufochaga nde bwacheche abana banyanchama nabwo abaiga lakini batu bwate siri sana bachokora abaiga bumungina bakorera gasi nyinge sana so kwa kikisomo nga baba kweni gwali bia bono libaganeri wanchani boli bwakale chani baye no sobeka mbiyamol omana agoteba kirase ling'ana irane limbiyamo kirase ling'ana karaki na inche mbairane ling'ambiyamo no mwensi ase egasi engiya mwakorire korwa omong'ina ararete mpaka rero iga omong'ina oyo baba oyo ore korika oyo origete paneli aigete korika ntaiyo omong'ina oyo atakeire koroku Dr. Bathsheba Mora because abang'ina more nsa mubwata abana bandeng'aine banywete eriogo ria omong'ina oyo ribe eria enyancha ribe eria omonu ntonywete naki togosaseriga
taita goteba enyangi ya baba uino koberengi ya mambi nyasa toseni twensi na anda tosire pake nyangi ya koreki erebia anti yane thank you for the good work you've done wakorire gasi engiya into mwanya bantu totakane lakini yo monwe una tokona gukwana iga nyasa ya koreki wakorira yarama ya tiganya sako konya ango renge thank you ango yaro nande nkorra kumetisane ere maitana alinga anga engwale ko bamono olienkorra kumetina ango njomba thank you for the work you've done tiganya saba seni nero koru nande nero kumanyanga kimuntu aramenya mbiya mono oyo njengoro kunsongo Joseph oyo nyambuga kusoyo nyanjama injengo bwati anjowe pia mono ere nenjo wende arata cha sasariki pia mono ikiagera ndaite goteba osemba kwani mwensi ngana ndi wairire bia asai no muya litangani aletire babuikira amatuka mange twamenye tawo baba sana babuyu raira amura amaana nyasaye nomia babuyu raira tali gutaka mu Yesu na bachukuru bae especially mna kirwate aba na bale uko butori very serious ago gwaka kabisa so tigante nga baba sako genda ugoika igoro kwa ni umbati gento kende tigante ebe ango nchomba mbia mono ayo umro manene mbia mono asoko ba cross na uko ali kurukuru omoino gwa etali gwa kwani baba kwa rambia kiagera kiro monta abana baya kera ko barora iga ko igubuya ucha kiro nchomba achichango yaro achichango lenge wono nchige ndonda itagotewa chinseji anti Judy njakira anti basibika mbia mono tiganya sago siseni because na yenku abige toko boka siba anti Catalina tiganya sago siseni gyagera mwari go chande nga baba taranyu mabere tochiche anti ane Judy ama ena nyasaye tigamba devinga kokoro muntu abo musafi engaki yaba abuyo anti tiganya sago sen tiganya sago sen nanda angolenge tigankwane muna muigwo ebintu nawo bikuraburukana lakini rende muntu gakorire ebintu ebyatagote ngokorire ntekia no ane chikura chirese gwakubonera na bakoira chinyinge akoira chinyinge because obo tukobo gimakurendo mongino oyo amanyete ngakia gwesi ngakia kugurirwa mafuta fasiri ni akwe ngakia kubuka mambia you know inakuwa kazi ngumu ndaite ugo school ntebenga nyasaye nako ebisie binene sana tali rero lakini gochibosia abuna kaleki nakoe ntutogo kwana tande bo basi nayo gotigara go chandegete lakini olemererie kiagera nyasaye kurabeka marunso sabe na ba komenta ande bintu binde gochibosi mbia mono mwensi nyasaye tigabarende obogeni bwa ale bigeni ekegeni kia baba kebeki yo butkobogima onde talete sagasaka kiagera murata abwate manga mbia mono na basabira mai mbia mono abachokora mbakwane tibia ba letira mangana maya nande mbanjite babo mwabo bamusugulikeire ingana onye Judy ole kumurenda ndende ko bake family ye ya umungina mura oya gongi olinga ki nge bacha boka bona tane bona takamba bolinga ki bona moracha mweke no bona mure mweka igo se mubwate bantu baino ngaki bona babati garama ya kumuracha bamwa ocho kwa nabo so tuli chwa kuiboko iganyomba kaibali
ono mutagocha kegusiga tanga ki nada bakunguna bayapatebe tali boigo mogocha rene ngai mwachi basubati baito ngai bale churende gocha Rosie Catherine chugocha morole kana mbona mogorole kana mambi na bira like bobe Rosie ngaya aya chugocha bon Chacha bwangu ba seteli biaigo Oyo awe kwanera Wairire nja samalia tango kun Lydia Kerubo umongino Paulo Oyaro Oyo mwigo te angane second born Gamo liberera inje Mimi nawashukuru timbo atiandenda tebe. Asante sana so much. Wairire Amaria Catherine Oswald Omboga Nero kundugera So yo nero kundugera na skuru kanga abandi mbacha lakini mba egira nara egira ngaya Okay egira njigwete namugata masabikia oinero kubwati onsonge egira ande narororo okururi kurukumogere tayo oyo nde naro kurukumbati osira nere kolengi mumanyita abandi bali bachita matanga mongino enere talio tayoka lakini bona ase amatanga aya aratoko maybe mambia bono rende emarago bateko bengia Yamana bachokuru umuyiguna ari gochinkeye omekiswanga timetia cha kamambia parago bacha agete lakini omekiswa wikira muyigo nsongo bono ibageni lyao abakwani ya muri mwensi nchengoro kwa Richard Onsongo oyo magokoro nero ondindete bali na sokoro yane mongino yo igona ari kumurganya kini abwati kini kia sana ande ninyorete karo mugaka arenge moyo mbandure tamate ntwara bakungu abanga abumbwate boni igona akorete gasi engia inchaba mame bons ngobamenyete buya sana nanya konyora shida naba mame bane naende banganjite buna bateba mo mama alinda omongina tari kumulinda busa birambulera kusenga kibono gutena bokendi kyari gotomwiri no mongino koraki olendo igototeba no mugako enere no muntu omuya nakorete gasi engia na ndo gosoma no kuya kusenga kibono turojinera gasoma kaire kieni kyangina kenono gete kabisa bono ndurgo kwa na mange omongine myake ye ondeta yotakire kolera ikiagara kero kolera mono abantu badangura moroki madenero kwero rombi elinde mabotukara ngakyago jakoraki oje ngairinde na mabera lakini mabera tayo myake ye miana ngoga kyore ke myake yotatiga inchenda ikendoje senge jono ondweta lakini konye ikatere rahisi usenga kibono gaki no nde anyingarweta na bara ike lakini nchenda be mengi yake bono gaki na batebiri mbiya mono mwakorire gasi ngiye bune kenyoro ango mwakorire buya njama ene gona igwete buya ngaki bankoreire magokoro egasi ntabegeti bako kwano nyore mpanda kerensa kona nje barankonya ni round yeye lakini nanje ninche ndo nanga ngombega na into abantu bali kusenga kibono gaki
kakingwaka mbia mono sana. Asante sana Moigwa. Aba tuli kwina maiga na no yo muri tuli kwina maiga kero twanyorira bakongwa iga. Nyasaye tigana usisenia. Bono ngamutete munganjire ndeta abana bomungira baba. Nayumba cha abarugi baba ocha. Egere mubarore. Mwagonjo mbanchote negocha. Yenaga mwako yaro mwakolenge ejo. Batoire chinga kichingi ya sengi jokro beliam moyo ga bumungi na baba bono na bonde mbali bageli ga na barobwe na bonyole babwate kintu bagotebye community tuchake no umuromo nene bumungi na mwako nchumba libagani lyao. Abantu ba minto bonsi abama te barule chinse inye chinse abairi n'abasani bwairire kingo cha gutwara mangana mange ibo yebabo uitira matuko lakini nkoro teri gwanja otokoranga kanga tuko na komoro kule ndase chinguru choma na Nyasaye asa matuka ya musukiri ntoko nyara kuumia ekiaro tobyokiri tatutireti mwana makogo tuchanda twensi godora bantaba matubwate mechi yaito woto koira neringa na tolenda buya mpaka to chaine iga ya jama ngaigo na chiete okay wono minto toraba muraba tatu naba muraba tatu nabo toigwana ine ntori ko burukana uyo gukwana bono na ro kuruku chomba Samuel chomba uyo bwombati umuromo nane mwamora mbuya mona ba amate akinjengo teba bamate ba minto barimwa tubwate siri babantu amwanjete mono nere natu jete dake nyasa umwanjire mono moirire togo sabanga ki atorarere buya tia mangenda batebi amalie tamba spika to mongina bonjom abaminto abairi n'abasani ba mama abana baito nabakoni ngabwaire biya njega kinda wera ningambuya mono sana nyasa barinde keramo basone keramo basoka baigo kera none style mwato ikirange mwato bwate siri moseseniwe asa marieta ngurukata nike muntu mugaka no yaro mama natuanje tere kinyasa umwanjira mono bia mono marieta no yaro kurukwa iwombati yana kumiri ngande ntakana pibono ikina kingumeti wati mai tibayo astoko mana bata bangu ate bikini bwate mama aki bar mama tayo yani jimuna ni te tini weti bioma na mate nga poa rema tu meto kamba na mama aba nyasa na mate ya bandu ko tebi toru alo mongina megano yo mongina ni mate bia ko bwa no na bani mate yo njo para kini mbabueti no lena mbabueti mate megano bia ya baba sana kero lenga ko nyorua nondi jumba nere otolelete uyura lakini nchi dianya toginga ni maite mwana ya baba ya karen ko nyura iga inaokora wizana lakini ndi koleki bia mana ba mate matubati siri igasima ko ni ngia sana ala wisinya dali nuga kanga turaika tatewe muno jomba te banga totira banta bane
bono omonto mogwete go mutosabire omokoti naro otere omoke na omotwe chibesa na to kuri school alafu ntumbi yaturi igale ne eni ete ko baro kinga baba le tatu titi bobe mwe como ko tu amokonya nere wende utina ndata koleki atokonya yo baba koligasi kiane ke ikomi ito kwa nasi tutakwane mambira linde lyonsi baba koligasi ngiya muna kira ngino muntu aho korabia yo lenda tutu sabere esae ale towolemu lakini chini ndalira ndi muna ne wabite ndalira kera ana tambi byama nimbo ataliko wake lakini aba minto bankwani anira magana mangi inchesa malita ngoro Evans orenge ombati ninja mokoti wo mwangina kurumo inarara na abantu chindu kuchekeza bataba ngomano takire kolera ninje yoro kanganje nkuigaragara insa mwambogoria lekirende nande bangina nande kando antebinga na to kwa na gari ya no mugapito isikolera no yana bonkolera uchinda lakini nanjira bondo chali yanda mama oyo iga nje balengyange lakini nje na menya na mama nkagonka paka nkotara nkogonka ekera mabera era pi ana rekonka paka ngombe yetenene engombe yo ma como que sigara gaiga onyereire na ene tinale yalingenyo ronko na gonka yetenene amarwire mbono mote anga marwire naro njikanga na kwithikara ni na mabera alikogita igena gonko ngombe digo atura ni linga biamonos abantu baminto bali mwato kiranga chinga kichansi kurumo narara tuabeke liberera gasana liberera talinga pressure lakini tuairwe engora abantu batikirange abantu baminta bana baminto bomucho mugima chikasi ncheito abairi baito abantu abayakima batobere siriga batulere siri mama bana ko celebrate sole ase gusera kwa mama yoraire gaiga aso muchito tari chiti bweko korregasi bana chiti recruiting yose no hinje kwanya ngo tumachi besa tingari watu baminto baki chidi ya bami togo te banga tari inchi tari biega bono aba bamintaba bakorregasi en sana nchi kwanza na tienda rabira ningambia mono asingencho nchiti omenyete masamba abantu balega bakuri lyo mongina mama gaba agota mpaka sachinda akurushye ndagira mu rutweranse none ndagira lyali kuragira muno mwana obeka munuta kuno tu kuchinse lyo kayo lakini ba molemereri abakumutinyi nandi ba mubusibi chinga kingora beraga nandi talinga ale usigwe karonda alioka karonda ande enche nyarogendo nasoka karongo cha musiko nandi bara ntenga kikaraka nyikaga umogina to usibi yuga akinchi tubeka ya talibuya kaki no ya igo omo ngino manne umuche basipika biamo sana kata no minto biamo karanchi wocha usyoga omo subati oyoiga oyo misiko minto ekera sogete akera chetega na karunya njamo minta sokire chinjo wichi kwaraga cha bomboga kanya naria sokire no muntu mukorondero cho muigo oyoiga ya karanchi wocha ono kera ngumurokanga ya kabwate bitorenge cha abantu bagoranga kumoko akikora mo simio oyo unga moise kominto gasogete akamwa guchiko monyora mboga kama ucha komenya mama nangana
ekero bono gendi chance muse ekero nyanja mu minta sogete bona aruche gesunte lakini ekera naroli gesunte ane nkarara sana kera marigaera muna bono tukulira mama mariga na acha aire kulira tole acha aire tuebe muna ba chinta kana ni chinyi gishiri sikoga oya kera acha akamuna mu iskominto ekera ngoche skuru ga tina alde itukono nye ndiyo none limo nale ko enankagali nyore ndagira teyu roje njenale ngiguchi igasi nale okora no gontuma onkominyoka ti omonta tuera matei ganse ta kulimantara irana nehono kemboga igo baki biono sana oyongo te bangane rukineti basibika nero manene kerubo yore ukwana ga ni morerete kerubo ke njero moreri ombora no manyete tenaga abantu bakorenge na korerete bueno bimo igento baba lenge no motindi olenge no moko motogi no motindi o motindi gendo nge ata tumie karate to discipline au tumie kiria bwate kiare utana kero kibutambe na mainae ekera kubwatire mainae na bakore gasi igore nengo tebanga no nyole ngo mutindi njena bwate mbo yae ande mutindi uno bogerete na bete kito bono iga tuje se chudi obere iga bete chudi tane korara mwanya gari weka iga bete no mungina none keragu ande ale room eri angi no mungina mwana ro mungina jitsano kuruko gempo ekera mwan obale babire chitui kera ba chiete ba kwenda form 1 oya mwate tere atete ko pudding ugembera kana nganche tindi kwenda pudding ba boleo nonkorara ga mwa paka muno mungina kweteiga mwana no amete mu ya mama ndende onye mungino yoro tebisho nakale kananga mwana oina bakaba tebisho momo sabirani kera nena ndekera arangiriti mu arangiriti omungina murangiriti na rochete na akamutebenga nakura amutenga tonya kuba tonya guchandika nakure na no mungina gako yole ndi chitna yasiwa kote nengia sana thank you ba tiante negatiga bono ga mno mondo chega oyo ne romonene nero kumubwati abana mbwate na bangi inje babweta abonsi gamuno borochega abana mbwate omwego gwate banga gwa teba banga agwa tureto mate sinje timate ndate abana mbwate abana 12 igona abana family yonse pe ande okomenta abana bandi be skuru bwate skuru matega abana ni bwato abangi bara usene meronge usene meronge tatu go support golende esinjo mungino ya ligina nyali yancha na inche na bombwate tie ekerenge kyaye ndete ko nyali yancha mpaka mwiso kiara ko nyali yancha igo eminete meke menge ebona bombwate ti na bonta gite ko mwango na ndi bwanchita abantu na ndo mulemereria na ningo tebe bangina abane batu arobwanchani pasika abantu pasika abana abaminto pasika abana baito naliri na orabunya sara bamenta matuko oyo gakurukwa esta ngomo kwane ngoe kwane rale iga kurugwanga esta ngobono
Esther Nyatichi. Esther Nyatichi orenge lakini ngwe kwanira ri. Titali no utakwana ibona ayo kwana mangara lakini ona ra tebire. Oyo na gwateba. Oyo akurukanya se Esther nya Judith Nyansarura. Kari kwanira. Nyasaye n'umuya n'amatukonzi n'abana rimbu ya mono ase mwaje gutwa pole abantu bamwanjite lakini Nyasaye namwanjite mo Nabakwani mbia muri mwezi na inche ngo bakira mbia mo asubuze ko tubati Samarieta Esther Nyatichi nabakwani mbia muri mwezi inche ngo bakira mbia mo asubuze ko tubati Samarieta Esther Nyatichi orenge Mwamuigwa na ikiagera na ateba mapema nga si tonyamira Leo giri asoire bono akurukunga Esther Nyatichi orenge Nama ideke usieba Oyero mwamuigwa Bas bono gakina raitwa bwate Biamono kabana intwe naende iwerende nga ntobariganitie nonye twikire ntura seli onde nande ntulita yale muno mwenda tugwate siga mpaka nyange ya baba yalire biamono sana biamono ine family yomongina mura nyanja motarengo nyanja mabona bwata liyanda linyinge namoro kwenda kuchumuinali gona nwali ero tarenga abana bae mwabarora nanga turutoko la senginje twaro sire kurumambi tweto tumukemebere twenda alito waligania abagani baitu barase gati yaito elinde banyole no mache banyu lakini tutarakura pinate bantu barenge nabagambi gati yaito bagambi bali gati yaito anchwango woche bagambi baito bali gati ase toikaraste chigo cha mwensi egere mutu akikisa tego sento bwate usalama gato bwata bagani gutuko bwa lero bagambi ndebe sio gati abu mugambi chigo cha gatia chumotwa bagambi baito chigo cha mutwa mwensi babere bako bamuna intwe babere bago twa security nago twa kikisiranga usalama nero nagani baikwane liete seta eka because of yechingaki nande batote bingo bulendi mboro gose turasko baba bairi baitu achakirega abakwani mwesi mbya murasa monne marieta nda faire boyo aboyo sirete kero nae tuo bogambi ongagerete noe no yaro tata moke tagundwe tu sene igete sari kero na igeto igante betiga nyakibai na gwachira na gwete ngwa tuo bogambi kama tebi na iruo bogambi agante na igure no bonyare kora nandi sikabantu wono kumwachira nyangi ya baba lero nali omoiso egento kero kitogosaba baba atabwate mangana gogo chari kukwaragire kwa igotire okorra kwa igotire mono kwando timoke toganio morembe toganio bwanchani to basa koreta sakasagende agese nginchorero tobwata abageni bomoiso mbuyamo Buyamole waire amarieta no gembo nyandoma ko gambe kenyoro kiario gembo kurutenderero goro na ikeche ngisonia abo yosirire goncha na renge na morora onte binamo sokisiko okoro sana inde na moira nyumba na makwenda bone amwa bacho timbi yamana sigasi wakora Nyasaye nama etenga nkiara ko ntu ntoko manya osese ni go bayo
Abakwandi Bwairire. Kwa majina naitwa Frida Mati Mkusu, mi ni Mluya, mi ndio nimeshika kinyururio Mbati. Hii shule ni yangu sasa. Abagambi bami ndo nabakire mbuya muno security engia. Tigamba kwa na inche Bwairire buyaiga. Chasa marieta anti matimisati inche no yogera. Ko gambe kinyuru kia menyinkwa. Ekinale go kwana ke magioka go sebibere. Nkeringa bantu banka murojere arabage nabange tubwate kira mugania tantanire ka gosa akwenda uchisiko moko mochanda mwaro kia sa akwenda uchina ndo koirano kwa mwaro kia sa nyumba ekende inwa bageni ke mwachire enga kia ya mabageni mbachete seito kaba kwenda ngango nkora se bakora tabakarwana boka boka nga kumisana ono rende na inu nale ko sayabanga kamwachire nkeye anye kwaru go se mwaita ina se mokoru mwaigwa na iga ntutokore ntuga ntubwati bakangubonde ekende neke oyaro yakuna kolera ngane ntakanore ekara tuache ta matango yara tebete ngona lina na bere ntakana tamaitinga ntuni ntuchintakana chinene ono ndugu yangu abobo sare ruboko baigora kinendo okoreki mongino timokire ono inchebuna na tuacha igo musafara na rangambuya intutwale ngegari ya polisi intutwale ngaba neno bake igorende mbuya mono tinya saa tokonye itukoli barigiya paka mambi mbuya mono mbuya mono ndasiri baga kwa kwani abairi n'abasani bakira senyangi yaba bambuya more njenda tebenga taire ndi ngaki yabire bono mongi no rarire igaro mongi nawe myaka emenge ine nyangi yaye tole asenze mayo nyangi muntako nyatura chinyangi inye ine nyangi ya moelio mongi na akolire tuenzi tuachira sengenje yo gosudia une nyangi yaye yabire yo moelio tokore nyangi ondata igo tuo monde tokorkerania senjira yo bwanjani omorembe namazikani tona ne kuruwa monene mbaka omoke so asamarie tanche ngoro kujaso niyo nyego uyo kimongende ekenyoroki irangora ubole ndabu to kwanira ekenyoroki ane ngogamba bakere polisi na nyagitari gali so ekero wa ikiro kendo kwa gose no bokonyororo ngo assist ngo sabo buko turachi kogenda abageni ne baicha gena abange bale torokererio mogeni no mogeni abo muorore kera korokererigwa mbuya mono nainche tara kwana nche machunga Henry kenyoroki ana kere kurma ataiga nsema ye kanisa ya Nyamiobo nche inkinda na tebe chiango chiria oyaro yo minto nchomba yo minto renge na bangina baino bia mona asega simu akore nkong bia mona asinge nchoko bwatenana nyasaye tiga bairaneri ekimu akora nyasaye ra bairaneri go chimaga tiga tusabe twirebera kaisoko saba tata nyasaye umwana no moiko mochenu titangani bia mona asinge ncheke ukiobogima bia mona asinge ncho twenyorire tole moyo bia mona asinge ncheke kenene kia Yesu Kristo libaga tware gocha gosira gwetera somogondo rio Edeni tata nyasaye gatuma umwana omwe Yesu Kristo agacha gotokwera ngaya abeire igo mongina ararire ni goro yo bobe buri bwa mugondo rio Edeni tata nyasaye gutigira abana ba emagega gutigira abachokoro gutigira abasana abairi bechinga ncho chonsi tata nyasaye mbia mona asinga ncho korwa ararete nanda twaikira asinga kia bono marogoba nande karatura ikese litukuria mambia tubekiro moroberio yo asama okao bia mona asinga nche committee kwa yebwate serious jinga kieji jiro okongwo banene tata twanyario ka batogo ikasi jinga kieji onsi tikatogo etigere okole munera agwenere twaseme iria serieto ligie Yesu Kristo romoborito amen
Kana jengira neringa mbia mona saba gani baba. Aro etikasi ni jani ja kwa nira mangana maya sana. Anje digangira neringa mbia mona kana nje gas mojo koro yo mona ne senka kera mo kumbwa. Paka na ne karonte ne gante ne ri bagalie familia muamora. Kero mbati alengo mugambi no soro bone nje bakangere rigete kina murate mona ona ne utakobo bugambi bondo bwa. Kera dingi singoro ka ankorenge agoja kwa muchumba ta kombe kana ndo visye amanyinga dokoro kana jikase ni jia bindo nga amanyinga ndundo igoro kana nga kazi amanyinga na yam so gogali amanyinga na yam nande naro yangere nelinge nke mwatire bagani bali moro eigunga egere kwanza ole buya ko bwa nkase buali sokoe aiga se gua chale ronde to ero bwe igubuna ore buo kwara na bato ko bagani buna tole iga nande to gwa security se kwara bagambia ba igona to atenenera bagambia bakabe binyoro lakini nande ngomera ntole gali to roberinga ke gasi enda go koreka igo wiga to bero to balende asa yamake igamba ganire butuko buye no koragero okuya no koraro okuya bana mo gora gara ta una to ko mo ko kana to ra gara ri ben na ri ko de ko te via make amanye ri jinse giganta te ba ba gende ka bana bondo je jinse ji tiga toro belinga kyo mongina ko anda baka nyumba biyama biyama bageni bagambi baito mwatwene keiringa bole ndimboro ande biyama na singi chakiri tumotoete chisa chaelire mungina takero so nyumba lakini muko nganjira nge babiri asita ikeyemo umuga kongeta karati gake umuga kongeta nje mbona amarorera igatwara asiranire sama tukamange nyasaye na mulenda muwire orta ways oikiraiga akitago tokwani teka mwakongeta karibu Jimba buna kya bana bere kichana ke Biamona soko ngaliwa aba mintu abakina banene abasana abayi biamona asinge njumwa kira asinge njo yake nkya tiamba kwani gabwairire buya ira ni riguya aba mintu bali abana bamura mwakolire gasi nene kuikira kuna mura ikire nabono igasoma kogenda tusabo bolembo muya bakimambi umunyino yo ne ari ulingo munyagitari ituntu ari kubya bana nyagitari umwana karwari nasimura tubuki bwana watu wasiji mu nyagitari lakini inde nyasa na mayita matuka baraki akomenya na ira ne irimbu yama ninjira ikira ni nyangi ya baba no tukamete no lenga ari simu kuigwa amenyete no tumete state ya mo Minnesota nje na ikati mapiri bwana bunangu ikangu mu mura baraki orari kono munyina igati muka tinya sa karu wancha kwaye abageni muti moke buya ani mambi tinya na asinje sera yo mweli biya mana so kontegera mariya tanche mission tangu no kimongani nkaniga biya mono muntu kabere no muri sio gutosabira igo timetinga nabwate program ngiya chinkwana ichiera lero kumuranje chinkwana twakole cy'abantu banka bonsi pipaka bairi mambi tukabwati mangana nkwana ariko twaje tebenga na tili tinge iruri bago twabere kumuranje tutende twansi muri sigadi atokorera gusaba wakanya saumu sesenia vitongwa vyense mubake mugando igoromo vake tata omwana no moika. Amen. Mtakatifu Baba Mungu wetu uliyetuumba na unayetupenda siku zote, mbele ya kiti chako cha enzi tumesimama jioni ya leo tukiwa na wingi wa shukrani, kwa sababu licha ya kuja kumwomboleza mama yetu, sisi tu
hai. Tunakushukuru kwa vile umetembea na sisi safari nzima pale mama alipolala, na sasa tumefika kelele cha harusi yake. Baba wetu, ombi letu ni kwamba sisi ambao tulio hai tutengeneze njia zetu, kwa sababu hivi karibuni mmoja wetu ama sisi wote pia tutamfuata mama. Na sasa umewadia wakati ambapo tunamchukua nyumbani kwa mkesha, ili asubuhi akalazwe pale ambapo atasubiri marejeo yako. Ombi letu ni kwamba utuongoze hatua kwa hatua, Baba wa mbinguni, kwamba pasiwe na purukushani yoyote. Mwisho wa siku ukapokee sifa na utukufu, na hii iendelee kutufunza kwamba duniani tunamoishi kuna kifo. Aya tigana na mangana we. Aya tigana na mangana we. Abantu bana kwenda kuchika.